Nihang Karbi Baptist Association arlo Sapapani Area Baptist Fellowship ke parlo mili langso mondulia long kedam tang thang ni phai crazy pen cricket home ni thoma farman SABF Ningkan esek amaipi mesen pen ke pajut pon kedam tang ni phai crazy ni pen kapang cheng pon SABF Ningkan esek amaipi along SABF amaipu anparta NKBA Mission Board Chairman Aron Terona hinpensi maing pupon Bangso P Pastor Aron Teron pen SABF alama kang thur pang cheng ponsi kachetong dundo ana mondulia tum sitame methang mondulia lama chi somdun si aliralon pidun Bangso mailong kathe ang kang tingang bong turdang long jonang deng pi siang deng so pholong pen si athepi an pon Mai esek Karbianglong Baptist Convention Mission Secretary Reverend Kamson Rophar NKBA Executive Secretary Reverend Tenson Bay Professor Megi Katharpi Pastor Aron Teron atumpensi arna malam the than par jupon Kijudarni anarlo akarcho SABF mai phu Pastor Aron Teron pen kachapin phu pona mailong aluhila pen kenang sot alam he chunbang William Singnar pensi apor en ponlo Aluhiaman pen Karbianglong Autonomous Council EM Jagat Singh inti KSMI phu Singmin rong phar la pen lunse phu hukum sing Teron atum chetong do Council on all mark nili EM kendun bong nili constituency aru lason amaipi kedo kogan di ningarong thepik lo lapen nilihin pen kuan ma kachirab dun ahok ma nili an chirab dun ne sidadang ni tumphan nili chaklo nili thekan sida menang chirab dun bomji reng arbodu thai lang mene sita halatan thekan nili chirab dun bomji bu sarang le to reception committee nilong kewang hutame nili SABF pajir dun hutame nili lang tumphan chak dun lo Bokajan pen ananterang Karbianglong live